Iya, wah. Itu bekas. Eh, dah. Idap. Ngeri ini, Sem. Wah, idap. Wah, idap. Angkaq iye siq malak-malak tie, wi. Bebulan-bulan uni, nah ni kamu bulan jari tie. Ndeq menget uni. Eh, bulan, bulan ni, 2 bulan ni, idap tie bulan. Matahari uni doang, matahari. Ah, matahari uni nen. Eh, due matahari ni. Kan ngidap nah ni. Ndeq, lemaq jam salap minggu no, lemes wah langsung. Sekali no, sekali oles. Aku udah mandi. Iya kan? Iya. Ki, berembe teka sedot telu. Cara laeq, tie. Eh, Mas, an mulai bejogetan laguq masih zikir. Meh, saq genem dateng muye, meh. Gas. Saq genem dateng muye, mari gas, gaskan. Kata-kata malam ini. Eh, kalau nggak terlepas, wi, ke Pamor. Nggih. Emang harus Pamor, mana ke saya kancen. Wi, iye tak bedait deh. Allah Taala. Hah? 5 minggu, 5 minggu. Kata-kata malam ini yang penting. Minggu malik tuh bedait ke Pamor. Ada kata-kata malam ini yang penting. Kita nyambut lagu lema leq puyung mana? Nih dateng berayem, Fikri. Nyambut leq puyung. Ayaran. Apa jadi berayem, Fikri? Oh. Keparanya sampi. Angkat dia mulai bejogetan nih. Hah? Masih zikir, guys. Kita belum mulai nih, guys, masih zikir. Nah, nih, zikir. Pokok momot, nani dende pindah-pindah channel, nani langsung kita live bejogetan. Walah, hampir nani boy bejogetan langsung leq HP. Ndeq melelah-lelah bedeset-desetan, ndeq melelah-lelah markir. Jarang-jarang ketipu. Jarang dia jarang. Yuk, kita belok lagi dia, Mas. Udah ramai, guys. Ya, guys, sudah ramai, guys. FTV Pian Al Vlog, acara apa tie? Acara merajean. Ya, sambut pamor lemaq aru malik leq Semoyang. Ya, taun sawiq no ni malik. Kan. Oke. Oke. Tahu deh. Kumparan deh seminggu di telepon biang kali rode. 42 mai. 42 mai rokok konek. Pendek konek jauh ni. Ayo muni no. Ada tuh aku tetep bodoh ya kumparan deh. Ayo dia. Rode. Ini lu ke sana. Kalau muni Daniel biasa ya. Bor, over. Serapet leq Semoyang, tu leq ganti ni, meh Semoyang, taot ni, bejogetan semeton. Ayo main lu. Lalu Reza, semangat Bang, insya Allah. Oke. FTV Pian Al Vlog, ndaq lupaq lagu Hang Pimana no setelan, teman-teman. Lagi mele kedeh malem ni lagu Hang Pimana, please usulan. Siap, bosku. Hang Pimana lagu laeq, dia lagu Malaysia no. Lagu Upin Ipin. Hang Pimana, Hang Pimana, Hang Pi. Eh, anak liwat juga ni. Kita jogetan, eh? Lo ngerempeng suara lete. Hah? Salah. Kaye pikir masa jauh-jauh kayu, ende hargai jamaq si Putra, eh. Eh, Putra. Ndak tan hargai batur si Putra. Peteng, peteng, aoq. Den terang. Nani terang, nani. Nani juluq, peta mah terangan. Nah. Halo guys, sehat selalu, hari ini kita aku. Andas. Masih persiapan nih, guys. Masih. Weh, adeq lete lasingan, weh, mbe melai. Anu ni, ndeq malik balen gawe ni, masih leq eler, masih anu, anti jaran. Balen gawe je terang ye baruq leto. Balik, balik, balik. Kembali. Kembali. Wah, op. Wah. Turun no tangkol ini. Yo, Padun sih yo. Masih anu ni ya, dan kematian, leq belen gawe ni terus idang zikir, leq te ni ampun deman tepuni. Ya dengan mate leq te mu yang zikir. Ini sendeman nabuh ni. Pen gawe no masih runding. Bisa si pen gawe no ya anu ya belenan. Mu ya tezikiran. Kayak berembe ni ndeq taq nabuh jaga ni, leq mangan doang semendaq ni. Nanin bagi nabuh jam-jam 10 inggas dan zikir no. Nah, tia, Tiara, tia. Sepatu Tiara. Ndeq kembe? Hah? Leq baru? Main anu doang, malam doang. Dia mah main. Mana? Kan demte-demte kena ke? Ndeq, ndeq bae. Lek. Halo guys, jangan lupa saksikan malam ini Wabalga Pamora Live di Semoyang. Semoyang. Iya, kenang. Abu, kamu. Oh. Apa nih gawe no, Kes? Engkah pengajian, nabuh julu. Laun salah anu. Angkaq suruh mangan yang baru angkaq mending kenal. Ndeq, bareh aran sekali-kali. Rokok, rokok julu nane seselop, 5.000 selop. Boya julu selop. Ndeq ni kan en rayaan hari. Lima bungkus ini mami kemalam doang. Iya, ini mami. Lima bungkus biasa kemalam dulu. Kebelan lima bungkus. Kebelan anu, yang gawe ku. Rayaan. Weh, Deman. Jangan lupa ya, kita beli pupuk. Hai, anu, hai ulang tahun. Tain apa anu, tain jaran. Hai ulang tahun. Ada sesuatu. Oh, pas tuh beli. Jauh, jauh, motor dulu, dulu. Himbau, Bos. Kunci. Dah, macet. Mari jam 12. Kita akan meriah ya. Baik, selamat. Tidak kali selamat. Ayo. Main. Jelo minggu nih sambut aja jadi muri. Ayo, nanti ya. No, karo mau saweran, guys. Pira weden baru? Pira weden? 500. Hebat. Langsung ke sawer, weh. Ketuan Tiara coba tie demen leq Pamor atau Azia. Pak Wapalza sing noh beleq Pamor dengan. Ndeq kuah leq Pamor, guys. Kuah ketui. Aku cuma isi kekosongan, sambilan pawang. Lamun aku jam bemben, nyaman doang kendaraan. Nyaman doang kendaraan. Maget tepeng-tepeng ya kalau. Weh, mulai dak. Tia sampai tia nebeng tu. Masih juga kan hasil wedding. Pokoknya araq kepeng ini berembe? Iya, pokoknya araq kepeng. Yang penting banyak. Eh, kadu beli tepung 500 ya. Oh, nek. Papa Za apa sih ya, teman-teman? Apa? Papa Za apa sih ya, teman-teman? Kan wah bara. Embe-embe tak main. Pokon. Nah, iya kenal. Kebahagiaan bisa dicari. Tapi ini, kita berusung berenyet dulu baru kita dapat, guys. Lamun batur, mudah bedoe semeni. Weh, batur yang meriri tu markas ti, tahu ni yo. Apa neno? Tegebuk doang, Tamu. Biasa, eh. Temu Karya 05 dan cocok Tiara Kaca Mustamin. Apa? Temu Karya 05. Lamun Temu Karya aja. Ndeq tawah milu. Cuma ya. Embe jaling, embe komenan, Wan. Cuma tiang moyo doang. Enggak. Amun tanya ndeq tawah milu, ndeq tawah milu sama sekali gitu. Alah, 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 alah. Moyo. Moyo, baru temilu, babah nerapet, ya mpuk temilu, guys. Nah, nah, ini beli. Ayo guys, yang lagi nonton jangan lupa like, komen, subscribe. Apa nanti tuh nih? Anu, endah, like ya. Wapa Studio. Wapa Studio. Like ya. Kok nambah teparan kemalik barek gedeng beroyong. Eh. Ayo dah, gar. Belum dia lu ah. Udah taruh apa-apa itu. Biasa dengan marah itu tandanya sayang. Karena kamu itu juga baru ikut di Wapa, makanya dia itu asing melihat Anda. Lagu lamun nih wah ketaon sifat demen eno. Beli es teh. Halo dong, halo dong, jangan dong. Traktir teno. Bantu channel promo apa channel Tiara Sembang? Bantu, bantu apa? Channel promosi channel, bukan channel apa? Lokasi Semoyang. Semoyang guys, Semoyang, Semoyang. Aneh sila senyake ele balin darah de gawe sila. Nge-request lagu aku. Selamat ulang tahun lah. Aja ulang tahun. Barek, barek ke anu, beli anu. Kembe, nah, ndaraq te manusia. Maru. Ndeq moyo. Barek, gue mau saweran Tiara sih. Tepung di 2000. Gue beli ya sepan. Ayo, keseleng nu, sedokan. Ada baik. Lagu itu siapa jauh, berubah beda. Yo. Lu udah anu, ini lembaru air puasa lu. Nah, ke nu, bisa dang itu. Dicari hari ini pair depan enam orang yang mampu menghadapi ayam dan punya motor, dan punya sepeda motor sekitar 2. Oh, milu bos, lagu lonteng yang punya oleh sebab. Telu jelo. Bawa duduk. Maraq idap 3 taun. Apa nu? Apa ni lagu nu, nah? Seang nu dia. Apa seang nu? Ah, neng seang nu. Nantang seang. Au. Meleng kok biwih kok. Ane. Rurung baru. Rurung baru. Wih, araq ndi wani saken nunung ndi? Araq. No. Mungkaran, mungkaran rurung baru jadi itu ya kena teroret, teroret. Anu, teroret, teroret. Neng, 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 neng. Iya. Eh, ayo. Apa ning kena anu? Iya, wah. Tang, dang, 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 daradat, daradat. Rurung apa? Ah, iya, kalau sing andi jari intro no ras menundi. Wajar kelah. Bukan, ya, rurung baru lagu nani endi je mas kawin ni. Wajar, dek, kok dengar anu, no. Eh, duit, dek, dengar-dengar pas tenabul paling gawe, ah, datang, kok kita datang, no, Gua dateng ya, Ojo. Video nih, kita. Apa? Apa nih? Apa nih? Sia lagu. Lagu apa? Orang baru ke Cemas Kawin. Dateng. Sia lagu. Wah, kita dateng, ampun, nyanyian si anu no, le anu, betul main no, le keruak no. Wah, kita dateng apa? Wah, dateng, em kan milu ngeca kita bejoget, entut. Kan araq video bejogetan tuh. Berartinya anu kentok. Berarti no itu. Oh, ndeq, badeq Fatihah doang, badeq perasaan. Ndeq, araq le video. Ane ku boye-boye. Aku ndeq kecurung wah bedengah lillahi ta'ala no. Ya wajar lah ndeq dengan ndeq ketahuan apa-apa. Ndeq, Mai. Rasa kejapun dateng, Tiara. Ndeq man, wah dateng itu. Apa pesiakan? Wah. Ndeq, ke membuktikan nih. Antara saya saq kena sisa salah nih. Nah, nih yo. Nah, yang salah adik, kembe. Ndeq araq. Ulak bebotak konek adik tetu mau bungkus bungkus deh. Ndeq, ndeq. Ani malik guys, ayo sa anu sa mulai bejogetan, ayo. Iya, tak ada live tadi ya, diman mulai dengan ya, guys. Assalamualaikum.